السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة لجيني سيبيل. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على VRD اللي كتعني Voirie Réseau Divers وخاصة لابارتي اللي كتهم لفواري بحيث أننا غادي نشوفوا لترمينولوجي روتيه غادي نشوفوا لكريتير لكاركتيريستيك دو باز دين روت أو بيان دين كونسيبسيون ديال إن روت ديالنا إي غادي نشوفوا لفاز دو كونسيبسيون دان بروجي routier. Idan, fa à la barakatillah, radim daw la partie li katkhass la voirie. La voirie hiya l'élément dial domaine public ou il y a li katchkel lina l'ensemble des voies de circulation li wa le réseau routier dialna. Nisba les voies fadna les voies privées et les voies publiques. Les voies privées li huma qui appartient à des personnes physiques ou bien morales bhal chkel dial les associations. Ou bhayt anna had les voies privées yqdrou ykounou ouverte à la circulation publique, par le cas des lotissements. Nous avons les voies publiques, qui sont ouvertes à la circulation publique, les boulevards et les avenues, et les rues qui sont dans les quartiers. Alors, nous avons des voies ou des véhicules qui sont en circulation. Idan va la circulation liée le déplacement des véhicules sur une route. Ou la circulation qui tout le denda mais seulement le trafic. Le trafic liée le débit de circulation dial wahed le nombre de véhicules pendant une période de temps. Ou le trafic fadna jouge dial les types. Quel le trafic horaire li qui konna huwa le nombre de véhicules par heure ou adna le trafic de pointe liée le trafic li kanbdaw kanhesbouh فواحد لور دو بوينت لور دو بوينت اللي هي الوقت اللي تيكون فيه داك لومبوتياج اولا الوقت اللي تيكون فيه لو نومبر ديال لي فيكول كيدوزو بزاف بحال الوقيته ديال الدخول ديال الموظفين مع 8 الصباح وبيا مع 2 وبيا مع 4:30 ولا مع 6 المهم الاوقات اللي تيكون فيهم الاكتضاد بزاف في الطرقان الوغ بالنسبه لانفراستركتور روتيه فعندنا دون لو ميليو اوربان اي عندنا اون راز كومباني نتكلموا على لو ميليو اوربان لو ميليو اوربان عندنا لي روت كومينو بحيث ان هاد لي روت كومينو هما اللي تسكن لا كومون اللي مسؤوله على لا كونستركسيون لا جيستيون اي لونتروتيان ديالهم اللي كيكونوا هما لي بولفار لي افنو اي لي رو ديالنا لي روت اوربان اللي هما سو سون دي روت ا غراند كاباسيتي اللي كتكون لا فونكسيون برينسيبال ديالهم هي لا داشوميني لو ترافيك jusqu'aux autoroutes يعني هما اللي كي الطريق اللي كتبعها باش كتشد الطريق ديال لوطوغوت ديالك وعندنا عاوتاني بالنسبه اون غاز كومباني فكنلقاو لي روت ناسيونال هما اللي تيكونوا فيهم دوك لي بانو اللي كيبينوا لينا اين روت ناسيونال حنا فيها وكيكونوا باينين بهذوك لي بورن كيلومتريك اللي تيكونوا في الجنب ديال الطريق اللي تيكونوا بالابيض ومصبوغين من الفوق بالاحمر كما مبين امامكم وهاد لي بون كيلومتريك كيكونوا كيضموا لي بوين كيلومتريك اللي كيكون عباره عن دي شيفر كيكونوا باينين فهاديك لو بون كيلومتريك وعندنا لي زوتوغوت اللي كنعرفوهم اوسي بلي بانو ديالهم اللي تيكونوا باللون الازرق وكنعرفوهم بلي بلاص دي بياج اللي كنخلصوا فيهم اللي كتكون محطات الاداء وعندنا ايضا لي فوا رابيد اوربان نمروا الان لي جيستيونير دي ريزو روتيل بحيث اننا كنلقاو لي كوليكتيفيتي تيريتوريال اللي كيكونوا هما لي كومون بيان ريجيون بيان بريفيكتور اللي تيكونوا مسؤولين على لونتروتيان ديال لا فاري اوربان اي لي روت كومونال عندنا لو مينيستير ديكيبمون اي دي ترانسبور اللي كتكون مسؤوله على لا جيستيون بيان لونتروتيان ديال لي روت ناسيونال لي روت ريجيونال اي لي روت بروفينسيال اي اوسي لي اوتوروت عندنا لو مينيستير داغريكولتور اللي تيكونوا مسؤولين على la gestion des pistes forestières. Idan, nmorrou l'an les caractéristiques géométriques. Idan, fabnisba les normes géométriques, fadna l'instruction sur les conditions techniques d'aménagement dial les autoroutes de liaison, dial les voies rapides urbaines et en rase campagne. Idan, fahadou huma les normes géométriques li kancharlou bihom hnaya, hnaya dakhil Maghreb. Idan, fa fima yakhoss les critères de base فعندنا اولهم هي الفونكسيون دو لا روت الوغ فحنايا هاد الطريق ديالنا واش غادي تكون روت ناسيونال او بيان اوتوروت او بيان روت كومونال اكسيتيرا
وعندنا لو ترافيك اللي عرفنا ان لو ترافيك هو لو نومبر ديال لي فيكول اللي كيمروا سور اون بيريود دو طون. alors من بعد عندنا ايضا لونفيرونمون دو لا روت يعني من ناحيه لا توبوغرافي ديالها لا جيولوجي اي لا جيوتكنيك اي اوسي لا هيدرولوجي. اذا فكاع هاد لي بارامتر بيان هاد لي دوني ف سون فوندامونتال بور فيكسي اون بارتيكولي لي كاركتيريستيك du tracé en plan des profils en long ainsi les ouvrages d'assainissement li nqdrou nkhdmouhom f had la voie diana mli ghadi nbghiw nsawbouha. idan ghadi ndouzo li caractéristiques de base bhayt anna ma bin f li caractéristiques de base f adna awl haja hiya le tracé en plan. had le tracé en plan houa li kibayen lina triq diana min ghadi ndouzouha w min ghadi tmar kikon kiatina wahed la vue كيفاش غادي تكون الطريق ديالنا. الوغ عندنا ايضا لو بروفيل اون لون بحيث ان لو بروفيل اون لون هو اللي تيكون تيبين لينا لي ديكليفيتي ماكسيمال انسي لي رايون دو راكوردمون لي رايون سيون او بيان لي رايون انترون. لي بروفيل اون ترافير اللي كيبينوا لينا لا لارجور ديال الشوسي لا لارجور دو لا بلاتفورم. عندنا ايضا لا ستركتور دو شوسي اللي كنحدوها دي بارامتر اللي من بينهم لا ناتور دو سول لو ترافيك كليما دو لا زون اي الماتيريو ديسپونيبل دون لا ريجيون. فيما يخص لا تيرمينولوجي روتيه فعندنا جوج ديال لي كاتيجوري اون راز كومباني اي اون ميليو اوربان. بحيث اننا اون راز كومباني كنلقاو لونبريز اللي هي لا بارتي اللي كتشكل لينا لا لارجور كامله ديال الشوسي ديالنا وبيان ديال الطريق ديالنا. عندنا لاسييت اللي هي لا بارتي ريالمون اوبي بار لا روت. عندنا لا بلاتفورم اللي هي لا سيرفاس ديال لا روت بلس لي زاكوتمون. وعندنا الشوسي اللي هو لا سيرفاس اميناجي سور لاكيل سيركول لي فييكول. alors وعندنا لي زاكوتمون اللي هما لي بارتي سيتويي انتر لي ليميت دو لا شوسي. وعندنا لي فوسي اي لي تالو. بالنسبه اون ميليو اوربان فالاختلاف اللي كاين هو اننا كنلقاو بلاصه لي زاكوتمون كنلقاو لي تروتوار و الشوسي ديالنا اي لومبريز اللي قلنا هي لا بارتي اللي كتشد لينا توت لا لارجور ديال الطريق ديالنا يعني من ليميت ديال كونستركسيون حتى ليميت ديال كونستركسيون. اي الشوسي ديالنا اللي كنعرفوه ديستيني على سيركولاسيون دي فييكول اي لي تروتوار اللي هما ديستيني ا لي باساج بيتون. غادي نمروا الان الفازاج دو كونسيبسيون دان بروجي روتيي. فعندنا اول مرحله اللي هي لا فاز ديتود بحيث اننا في هذه المرحله كتكون عندنا ليتود دو ديفينيسيون اللي هي كتعتبر ليتاب الاولانيه كنلقاو خاصنا نوجدوا ليها لو ميموار جيستيفيكاتيف اي اكسبليكاتيف اللي تيكون فيه لوبجيكتيف دو لوبيراسيون لي دوني توبوغرافيك ترافيك جيو تكنيك اي هيدرولوجيك لو شوا دي كاتيجوري ديسكوسيون تكنيكو ايكونوميك اي بروبوزيسيون دو فاريونت ا روتينير بور لا فاز سويفانت. Parmi les pièces liées que nous devons faire de la phase, les plans annexes, le plan situation, les esquisses des tracés proposés sur cartes géographiques et géologiques et l'album photographique en couleur. Maintenant, l'étape tania liée à l'avant-projet. Parmi les pièces liées que nous devons faire, le mémoire aussi justificatif et explicatif, l'idée de confier l'objectif de l'opération, rappel des études et discussions antérieures, description et interprétation des données géologiques et géotechniques, description des caractéristiques des variantes étudiées, l'analyse technico-économique et justification du choix et des caractéristiques de la variante proposée, proposition pour l'étude, exposé des contraintes spécifiques, tableau des caractéristiques géométriques en plan et en profil en long et détails estimatifs chiffrés. Parmi les pièces li kanouj dohom fhad l marhala fadna dossier géologique et géotechnique li tikon fi wahed l compte rendu de reconnaissance visuelle sous forme de schéma cahier découpe de sondage et rapport des essais de laboratoire. Aussi si kon adna dossier d'avant-métré li tikon fi l'avant-métré littérasement yani avec chez le calcul de québature et aussi les plans annexés qui confirment le plan de situation, le plan de l'ensemble des variantes, les profils en travers type, plan de tracé profil en long et cahier des profils en travers et des plans des ouvrages de protection. Maintenant, l'étape telle il y a projet d'exécution. Il y a aussi le mémoire justificatif et explicatif qui concerne les objectifs de l'opération, rappel des études, justification des modifications, tableau récapitulatif des caractéristiques géométriques, la synthèse des éléments
géologique et géotechnique, synthèse des dispositions prises pour l'optimisation, etc. Adna aussi parmi les pièces légales qu'on nous fournit pour cette étape. Adna dossier géologique et géotechnique, ici qu'on fait des rapports des reconnaissances complémentaires, les caractéristiques des profils en travers, les conditions de réalisation des déblais et des remblais, etc. Et aussi le dossier de terrassement, ici qu'on fait une note sur l'optimisation des mouvements des terres, yani les déblais et les remblais, tableau de correspondance des terres et la volumétrie détaillée des terrassements. Aussi les plans annexés qui confirment les plans de situation, les plans généraux du tracé, tracé en plan, et les plans généraux en long, les profils en long, les profils en travers type et profils en travers particulier, et les plans de détail des ouvrages de protection. Enfin, les cancellent la phase d'étude, quand nous avons la phase de programmation. La phase de programmation, c'est qu'on a la définition du programme, l'identification des partenaires, montage financier et la mise en place des critères. Mais après ça, la phase des travaux. Alors, la phase de la phase, c'est qu'on a le lancement et l'attribution du marché, la réalisation des travaux et contrôle et la réception du projet. Ou bien qu'on a les phases Kamlin, DL, conception d'un projet routier. Et donc, maintenant, les paramètres fondamentaux des projets routiers. Parmi les paramètres les aidants, les ouais le vitesse de base. Le vitesse de base, le guide le ministère d'équipement, le vitesse de base ou les éléments Kamlin ou bien les paramètres fondamentaux Kamlin liés la conception d'un projet. Alors, la vitesse de base, ou la vitesse qui est les voitures d'Yana ou bien le véhicule. Parmi les paramètres qui sont importants, car ça est le premier. Et donc, on a la distance de freinage, qui est la distance parcourue par le véhicule pendant l'action effective de freinage, c'est-à-dire le massif qui est freiné. On a la distance d'arrêt, qui est la distance de freinage plus la distance il y a le temps de perception-réaction, il y a les conducteurs. Maintenant, juge il y a les cas, parce qu'on a le conducteur et le marquez, et le conducteur, mais qui compte le regard dialogue diffusé. Alors, on a les relations, les moukines, les poubéhommes, à la sable, la vitesse de base, les naya, radin b. On a aidan la distance de sécurité entre deux véhicules, on a aussi la distance de dépassement. Alors, on a la distance, mais qui compte, j'ai un abri. ندوبل شي واحد وكانني كنشوف هذاك السيد اللي جاي الوغ شنو هي لا ديستانس اللي انا خاصاني باش زعما اللي هي لا ديستانس دو ديباسمون الوغ اوسي عندنا لا ديستانس دو فيزيبيليتي دو ديباسمون يعني هي ملي كتكون جايه عندي شي طوموبيل من الطريق الاخرى وانايا جاي باغي ندوبل الوغ فكيما مبين في الشيما قدامكم فكاملين هادو عندنا دي غولاسيون اللي كنحسبوهم سولون توجور الفيتيس دو باز اللي غاديه بيه هذيك الطوموبيل ديالنا عندنا la distance de visibilité et donc فهذا غير واحد البراتيك اللي كي يعني انا فوقاش خاصني نشوف نورمالمون هذاك السيد اللي جاي خاصني نكون على علم بالسيد اللي جاي واللي غادي نتقابل معاه alors فهذه كتسمى la distance de visibilité كان هادو هما لي نوسيون دو باز اللي كيخصو لي روت ديالنا فبلينا من لي نوسيون دو باز اللي هما اساسيين لا تيرمينولوجي روتيه شنو هما لي فوا لي عندنا شنو هو ترافيك شنو هي لا سيركولاسيون شنو هما لي كريتير دو باز اي وصلنا حتى المرحله ديال الكونسيبسيون دان بروجي روتي يعني الا كنتي غادي تشتغل على ان بروجي روتي فشنو هما لي زيليمون شنو هما لي بارامتر فوندامونتو باش تقدر ديمونسيوني لا روت ديالك وباش تقدر يكون عندك لو شوا ديال واحد لو كورت شوسي اللي غيكون ملائم للبروجي ديالك اذا فننتقلوا ان شاء الله لا بارتي الثانيه اللي غتكون كتخص لي ريزو ديفير